Hanesan ita haree ida-ne'e maka situasaun atuál iha sidade Dili. Di'ak. Ida-ne'e maka atuál iha sidade Dili katak akontese engarrafamentu iha estasaun kombustivel Eton nian, hanesan ohin ita rona katak, tuir informasaun ne'ebé Timor Post rekolla katak estasaun kombustivel rua, Eton nian iha Comoro, no mós iha Halilaran, akontese macet ka, ema kontinua sena malu, enxe mina iha fatin ne'ebé hanesan, liuliu iha estasaun kombustivel Eto, ho razaun katak só Eto de'it maka mina iha. Enkuantu estasaun kombustivel seluk, mina la iha. I tuir informasaun ne'ebé mak Timor Post husu husi parte ema balun informa katak razaun akontese engarrafamentu iha estasaun kombustivel sira-ne'e tanba foin lalais iha domingu liubá,